Nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj tsoom muam uas nej los caum txhawb kuv ua ntu zus mus. Txij nuav mus kuv cov duab tsis zoo ces yog nej leej twg tuaj saib kuv lawm no, kuv mam tuaj saib nej lawm xwb. Vim hais tias kuv cov duab tsis zoo ces kuv tuaj saib nej ces kuv sau ntawv rau nej los kuv txaj txaj muag rau nej li lawm. Ces txij no mus yog leej twg tuaj txhawb kuv no, kuv mam tuaj txhawb nej lawm xwb. Yog hais tias tsis muaj neeg tuaj txhawb los tsis ua li cas yom, yog muaj nej tuaj txhawb kuv lawm kuv mam rov txhawb rau nej nawb. Peb kev ua YouTube ntawm no ua tuab neeg tuaj nias đăng ký poob ntau ntau lawm ces qaug qaug zus li lawm os. Twb tsis xaav ua, twb xaav tias muab tso tseg los tseem nco nco txog cov phooj ywg uas nej niaj hnub tuaj caum kuv, tiam sis ntawm kuv ces tsis muaj koob thaij zoo ces thaij tsis tau duab zoo ces qaug qaug zus li lawm. Txij no mus yog leej twg tuaj caum kuv lawm no kuv mam caum rov txhawb nej nawb, yog tias nej tsis tuaj caum kuv los ntshe kuv yuav tsis caum nej lawm thiab. Vim tias kuv caum caum nej los nej twb tsis pum txug kuv ces kuv tsis tuaj caum nej lawm nawb. Yog leej twg zoo sab kws has tas tuaj txhawb kuv no kuv mam txhawb rov rau nej, ces kuv los ntsib nej li no lawm xwb. Kuv li nyiaj xov tooj tag rau hmo no lawm, ces kuv yuav su li ob peb hnub lawm xwb kuv mam li rov tso nyiaj rau lub xov tooj yom. Yog leej twg tuaj txhawb kuv los kuj sau ntawv tseg cia rau kuv nawb. Thaum kws kuv lug qheb pum no kuv mam rov tuaj txhawb nej. Muaj lug ua tsaug rau ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tug. Peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nawb.